Hello. Oh, la Khonsing Teron ahem asor lo ma mate asopi ma ho? Oh, kalang, la hem asor lo. Kalang ma. Oh. Oh. Kardom ni de. Oh. La alangli sodet pu aputhak alamsi karjuji pu koson lo. Non abang ke komuchot ma, ma kaprek kachelangji lason tong angdeng dokok ma? Mane non bang hadak ateng lang he jo, hadak Dongka pen van ateng lang. Mane hadak pen ta ari hai, ari hai. Paklem pon mati. Oh. Ya, paklem pon ja pon ja mo non, non buta mati. Keso abang komantu pensi keso lo? Atumi ani sa baji srok ra system along no. Oh. Srok mati. Konani kedam ma, ma hem pen pu aphrang? Hem kali, yang behera lain pulo ma, kali an dam rai pu pon ma damlo. Hem mati bang lo. Oh. La tovar aling along si, neng neng kre phit ko mani thekdun along si neng den lo, la tovar dam atum ta hai ko. Ke hem nang kori lo, nelitum tum phit le he. Oi. Ya, ko ka ke pon lang. Ko-an apor lo laso keso kecholong ke atumi ke? 6:30 lam lo. Oh. La Sarbejang to la Tingring ma homoi lo. Por lo. Koson lo ti la doctor atum pen ari-or abang ke ni? Non doctor atum lang longle lang jo, non 9:30 ne 10 ne si vang bo. Oh. Amat tumi pen la si room padu chok lo. Mat saline he dak si bom lo he. Dak si saline jo. Oh. Yang ari jala longle lang. To, thekthedetlo ni. Mane aphrang phrang ta lason kaprek keso do ma alangli? Oh, ave la pressure kedo he. Ai, laso pressure pressure pen abang, betul abang. Aphrang man ta dolo he, masi dovai, itu bom he. Nama koson he, ni delo jo man abang. An ini arnam do, choi. Alangli tame rat aphan ajoine si ko-an chepaduk lo, nanglitum. Rat ahirjume pen, arnam ahirjume pen an e. Thik mala lasi birta, lasi birta alam nang, alam pini choklong lang ma? Alam hai ta, kali. Alam ta avedet ha? Alam ta, dalam pu abang hai, pini hai ba paklem ujat, ujat ta hai. Amat la alam ba avedet. Pressure pulote hala longle along, kikli along apot pen pen ni la. Oh, lalo, la ali along la plaster ali along si kekrep longlo. Is. Oh. Ya la pu lason la kekrep, na tu ta la tang pu lo kok si lo ke pu ke. Dari kecil pu kok si ta dolo. Oh, amek. Hem along kalidet mati. Hem along kalidet mati jo, mana ke. Lasi neli pu ho dak, koson ho pu Kohora, mane Duarbagori pen ho neli hedi. Oh. Duarbagori neli APHLC IT cell, Jiten Phangcho pen ho si birta nangke-en he la theklok si. Ante la sar atum hei ta vanglo ma? Ante la hala, Kathar sar pen hala. From sar. Pi vang atum bati meeting vang atum he ma dak 3 baji alam lo dak nai le ho. Tang, tang lang na. Oh. Dak sita mo, sita ka bom na ko. Oi, oi, oi. Lasi nelitum ahin, nelitum hui pen ta lapu birta nangchipidun pon itum chingki chethan bom pon ni apot an e arnam do. Oh. Arnam ahirjume pen. Thangthe ho, de. Ke lasi birta ta nangke-en neli.